Meetei Lipun gi Thoumini haibasingna Chongtham Jos bu Faduna puraga tamthina Furakpa Yaningde. Asigumba kihan khanghanbagi thawong sing makha tana chatharaklagadi lamdam asida irang achauba lakpa yai haina huikap apunbagi mairapaibi amadi club singi maikaidagi Fongdokhre. Huikap apunba mairapaibi amadi club singna mi Faduna puraga furakhiba thawongbu Yaningdaba Fongdoktuna huikap mayai lekaida wakat mifam chathakre. Wakat mifam aduda mairapaibi Laithangba Monica na haikibada tha asigi tang kuntareta huikap awang lekaidagi Chongtham Nilbirgi machanupa Chongtham Josbu Meetei Lipun gi Thoumi singna mayumdagi namduna Faduna pukhraga tamthina fubada natana kihan khanghallaga thadorakpa asi akanba mawngda yaningde. Laikai asigi mairapaibi amadi club kaya lairibani masida karigumba amata khanghanlamba tawdana mi amabu hekta faraga fuba amadi kihan khanghanbagi thabak chatharakpa asi matungda makhatana tawbiganu. Maral lairabasu soiriba adu karino haiba laikai miyamda khanghanlaga wari shanaba yaba ngaktani madu pumnamak toklaga akan aring singba asidi tawhaningde. Ngasi Manipurda thokliba irang asida mama oibi singna ahing nungthil naidana icha singidamak hotnaduna laklibani. Masi khangna Meetei Lipun nasu thabak tawbiyu maram chadana irang thorakpana miyamda tangdu laitadaba oihalli amuk hanna asigumba thogdok thoklaklabadi achauba irang lakpa yai haina Fongdokhi. Chathakiba wakat mifamaduda michamda mi paiba pokhanbiganu maram chadana mi faba yaningde maram chadana khuthaba yaningde haina thaba play card sing sizinakhi amadi kholau kaya su lauki. Chongtham Nilbiri sing tongba harga su khangnaba hukap awang lakaida laiba sigi machanupa Chongtham Josichan singbu karimata hairamdana karimata sima lei haibaramdana mahakpu mayumdagi namduna phaduna pukhre haireraga mabu chaifam naina phuraba matungda mahakchi kihan khanghanduna tawbirai mase maram karimata khoida khanghanbasu leide leiriba khungang asida club leiriba khun marup mairapa